Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Lenaneo lena le re welang ho lona hona jwale ke lenaneo la Makgulong A Matala. Lenaneo la hao, lenaneo la pelo ya hao, lenaneo la maikutlo a hao. Lenaneo la moya, lenaneo la moya wa hao. Re metsotsong e tsheletseng ka morao hora ya borobong. Ke a tseba motho e motle. Ke a tseba maobane, ke a tseba hore ka jeno bekeng e shweleng, kgweding e shweleng. Hona le eo kekeng wa hlola o mmona. Hona le eo kekeng wa hlola o khona ho bua le yena. La o ka mmitsa ka lebitso a ke a waraba. La o ka moheletsa a ke a araba. Ke tseba bohloko bono bo leng ka hare ho bona. Ke tseba bohloko bono bo etsang hore nako nngwe o tsamaye fela o ntso o theola meokgo. Ke a botseba. Ke a o kopa ka jeno hle o tshidisehe le ha o le thata, le ha o le thata, empa ke kopa hore o tshidisehe. Modimo wa tseba. Ha ke kopane le mme, ke kopane le ntate ya kulelwang. Ha o kulelwa nako nngwe ya o fumane le boroko. Ha o kgone ho phomola. Morao tjena dingaka di a bua. Dingaka di re kwano Afrika Borwa le lefatsheng mona hona le lefu le qetang batho, lefu la kankere. Hona le lefu le nkang batho, mofetsi hona. E ka ba kankere ya mofuta o itseng. Empa kankere ke lefu le bohloko haholo. Mohlomong wa kulelwa mokudi wa hao o na le lefu lena. Wa opelwa. Tia ngwaneso hle. Tia. O sa tla fola. O so kai o tla fola. O so kai o tla fola. O na le mokudi sa lo moka ka nako e telele. E tia. O tla fola. O so kai. O ntumelle pele ke ya mabenkeleng ke kopane le mosadi ya llelang leseya, ke kopane le monna ya llelang leseya. O tla loka. Ho tla loka, se wena fela ho tla loka. Ho tla loka, o so kai, ho tla loka. Tia. Ho masea a fihlileng ka jeno. Lona bo mme, lona bo ntate. Bana bano ha ba tsebe ntata rona mahodimo. Ke nka mabenkele. Tshebeletso e ratwang. Lesedi FM. Mme wa ka, ntate, tlohela moahisane wa hao. Yo so bile o aile le bota ka baka la hae. Tlohela moahisane wa hao ya tletseng ditaba, ya tletseng dipuo. Motlohela phele le tshele ya hae. Motlohela phele le mona wa hae. Motlohela phele ka mo ba batlang o phela ka teng. Motlohele. O ikgethetse o phela jwalo. Motlohele. Khawana le ena ha ntsa o hlodisa. A sheba hore na o etsa eng lapeng la hao. Motlohele a nna hlodise jwalo. Tsatsi le leng e tla re ha qeta o hlodisa, molala wa hae ha o sa tla tsamaya.
o tla dula o emontse o hlodisitse jwalo mo tlohele o batla o tseba o batla o bona se wa batlang o se bona tswela pele ka bophelo tswela pele ka bophelo tswela pele mo tlohele gobane ha o ka nna wa shebana le yena wa nna wa tswela pele ka bophelo mo tlohele mothinwa a nna hlodise ha hao le shome le metso e supileng ngwana jwale metsotso ka mora hora ya borobonga ngwana mme ke na le wena o seng hona le taba ye kholo yeo ko tshwaretseng yona hona le taba yeo re lokelang hore nna le wena re tsamaye ka yona ke taba ya lemo sena ke tetse pedi mashome a mabedi le metso e mene wena Beni dumela hle monna le wena Flora maine ke o bona dumela ha re ye le wena re tsamaye motlohele mothino motlohele ka mona wa hae wena tswela pele tsamaya hada tshwana le khaka hada o tsamaye tsamaya motlohele dumela le shoma le metsoro bedi metsotso ka mora ora borobong metsotso nga mashoma mabedi ke tlabe ke ya mabenkeleng ha ke tloa mona ke o fepina ye o ko tshwaretseng yona ha nna jwale a ko tlohele le motswalleno wa hahle motlohelle wa mmona hore ke motho ya mona o dula o lla ka yena o bua ka yena wa mmona hore ke motho a sa o lakaletseng tse ntle wa mmona empa o ntse o matha o ya ho yena le mosena se re wena ko motlohele hanyane fela ko motlohele wa mmona hore ho na le mona wa pere jase e ngotsweng mona rwetse katiba e ngotseng mona tlohele wa mmona empa o ntse o ya ho yena ha o ngwane suki ya o kopa hle hona le ntho tse kgolo tse modimo o fileng tsona le tse wa o lokisetsang tsona kgotsa utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Thato dumela ngwaneso ka jeno hona le taba eo ke batlang ho bua ka yona hona le mo ke kopang hore rona le wena re tle re ye teng Hai. Ha fihla ntho nngwe mona sheba ngwaneso hona le moya o fihlileng hona jwale ka baka sewa ke letswalo empa ke tla etsa jwang hobane moya wena wa ntayela hona le motho mo teng o reng ha tjha ke bone ke ya kae le mothina ha ke bone tswelo pele bophelong ba ka le mothina hona le motho yo o ikentseng ho yena ya etsang hore o phele ka letswalo moya wa ka o bua le nna hona le motho ya etsang hore o phele ka letswalo o modumetse ka phoso
ai o entse phoso wa ikutlwa le wena gore ka tla ka ikenya tshotso dinaleng gore jo ka tla ka kena khara le shilishili le letsho gore jo ka tla ka kena khara motoho o motsho o hanang le tswikiri ka tla ka kena khara le shilishili le letsho le hanang le tswikiri mefuta yohle ya tswikiri wa tseba ngwana mme ke tla o jwetsa ntho engwe bophelong o ithuta ka diphoso ye bophelong o ithuta ka diphoso ha o sa ithuti phosong ya pele ha ke tsebe ke reng bophelong o ithuta ka diphoso o yentse phoso ya bophelo ba hao wa kena ho motho o no sa tsebe hore o tla o duba hakana ye ya o duba phofolo e bitswa motho moya wa ka o tshojwa ye ya o duba phofolo e bitswa motho ene na le minwane mehlano maotong ena le minwane mehlano letsohong ya o duba phofolo eo a o duba motho a o potisa bophelo ka mona wa pota ka a o duba motho molaetso na go fumana ha ke le ka mona ka phapusing ena ya khaso fihla moya o reng ke bue le wena ya dubehileng modimo re go bolella hore ke nako ya hore o itukulle ke taneng tsena etsa kgetho re wena ka wena wa itukulla ke taneng ena itukulle abuti itukulle ausi ke taneng ena hai au duba man au duba motho e mong au duba ile beke kapa beke tse pedi le utlwana au duba wa ba ha ke tsebe ne ke batlang re a tena le rona ka o tsamantse re fereha fela re a tena le rona ka o tsamantse re dumela fela mare he re a tena ka o qhoma hona re tsamaye re ntse re dumela fela I love hi baby hi ye re a tena ntse re ntshaka malimi mona wa bona mo re leng teng ka jeno ha hey hona le alla njalo ka kamela hona jwana o re sho hey motho wa tla wa ikenya dinthong ya re ha o bapalwa pinane ya ke neilwe re ngitshoke ngwana ka wa re le khale ha re itshoke ngwana ka wa re le khale wa re ke wa re le khale wa ha he ke utlwile ke se aine ya pramastofu wa ha ke utlwile hle ke se aine ya pramastofu empa ha ke mo ka jeno ke fa ho ila fitla fela tsukutsane moruti maine wa fitla moya o mongwe tsa o tsebeng hore ke bue ka taba ena ke tla bua ka yona nako ngetlang ke ne ke bua le momamedi na moya ona o itseng ke tle ke bue le ena hore ke nako o ranke e qeto mme a itse kgetho o sale monyane ya holo hore be motsotso ngwana o ka phela ka mo phelang ka teng o sale monyane ya holo ebe ka re ha o tswa o sengwa tswa ka dikgapa mme Jesu wa bala lengolo le ngotsweng khapeng tsa hao o sale monyane ya holo re ba o tswa o sengwa ka tswa o tswa itshwere hloho o re modimo wa ka ke ne ke batla mo ke ne ke etsang ke ne ke etsang ndate wa ka le wena o buti wa ka ke a o bona
o re o itisitse o re o leka ho itisa ngwaneso o se ke wa itisa ka ntho o bonang gore ntho ena o keke wa yemela o tla fefoa jalo ka le planka lena le sebediswang ha o etswa mabokotso a ditamati o kila le bona gore ha lena matla jwang ha o le tshwara fela le a robeha ngwaneso o tla fefoa ngwana mme o tla o ska re wa itisa ka ntho o bonang gore ntho ena ya o hlola ya o ketula le wena wa bona gore ntho ena ya o hlola o re ya pele mpa o tsamaya ka rebese o re wa pele mpa o tsamaya ka rebese a buti wa bona le wena o wa bona Jaykansin mme wa utlwa ntho ena gore ai ho ka jara samente monna le mose ke le mosakete pedi mashoma mabedi le metswe mene o ijere samente o ijere kore o sore monna hey ale pirimile o ne ha boroko le bo se khobelo re Jesu ya bonolo wena so bilo robatswa ke television wena o sone wa boroko ke television mathata na itse ha re wa dula fela ka pela television o fumana television se o shebelletse ha o tla me o re bo fuwa boroko ke enwa ya o fam boroko a di phirimile ya o etsang re kelello ena ha o ke re o phola ha o kana o dula a tswa mathata a sa dutse mahetleng mo ha o dula ka pela television ya o shebella wa fumana bana ba bile ba o shebile ba tsheha ebe e sale o butse molong o robaditswe ke television o dutse ka ntho yo qeta ntho o tseba re tshwantse ke etse kgetho hore ntho ena e suthe pelaka fumane television e o tsheha ha bana ba tsoa a wa sha fumane ho tsewa televisioning ngwana Solomon se ha se batle ntho tse ka rentseng a le phirimile Jesu o tla o fa boroko a o fele ditoro tse monate gore o dutse ka ntho e o imetseng ha kana samente se le boima ha kana ha o kana o dula fela sofeng o re fela tse bana ba se batla utlwa ka dinoto tsa mogona bargale o robetse bo bile o etsa manganga o tswantse ke sa robala bargale o robetse ni o file boroko television ka mona ntse itsheha gore o kopana le batho ba tsheha ba ya kwana ba tsheha ba ya kwana etsa kgetho hona jwale ke a leboha mo mamedi ke a leboha jwale ke tla tabeng eo ko tshwaretseng yona ka jeno le yona yena ke a khola o inkile o tsamaya ka yona le montsena hona le ntho engwe ndate moruti maine mofokeng wa ka ngwana chief taba ena ke ena ha ke batle hore ke bapale pina tlasa ntswe laka ka tsatsi le leng monna e mong ya neng a tsebahala ene bile e le sebapadi naheng ya habo e le sebapadi se tsebahalang ke le botla le monna ke bona o dutse le nna kwano mafosana le wena ke a o bona nkosi ngiyakubona nawe le wena Thami ke a o bona Khabele ke a o bona morena le wena ke a o bona o seng ha letsatsi lena
ka hara lenaneo la Makgulong A Matala. Mofihli dumela. Francina Nani Polo Tapelo Lizzie Khotso. Monna no tsatsile leng ha tsama ditrateng tsa motse wa habo. Ona tlwaetse ho feta strateng se itseng. Mme ha feta mono a bone monna ya dutseng hodima le kopo le leholo. Empa le lekane hore motho a ka dula ho lona. Yare ha feta mono e ne se le selemong sa bo 30, 30 years. Abana monnenwa a tshwere kepisi mme a kopa tjhelete. Ka tsatsi leno itse a sheba kepisi ena a fumana ele kepisi ya dibapadi tsena tsa baseball. Mona tshwere kepisi ena motho enwa mo kopa tjhelete a ra ko mphe tjhelete moo. Ya ba sebapadi sena se re ha ke na seo nka o fang sona. O dutse hodima eng moo? A mmotsa potso a re o dutse hodima eng mono mo o dutseng teng? Ha ke na letho nna. Yaba enwa ya kopang mokopi enwa wa kepisi yaba o re aya ke dula hodima next man ke dutse fela mona ke ntwe ne ke dutse hodima na ke ntho fela a bile a ikenya hanyane seeta. Ya ra mo sheba hape a bona bile a ra ntwe a bile a re mphe tjhelete monna man a ba tshwela hona mane tulonyana sena se wena ya neng a dutse hodima sona. Sa le kopo lena mona be ile mosamonyana teng. A re ha e sale ke dula mona ke dilemo le dilengwana ke dula mona. Ha mpona ke ntse ke kopa tjena ke lapile mphe tjhelete. A re ho yena monna o duletse hona moo hore o no kope ditjhelete hodima le koti ha dilena le leholo a kana o duletse yona ntho eo. A re monna ke re mphe tjhelete o sa mphe tjhelete tsamaya feta ska tlisa ditaba mona. A tswa lona batho le ditaba hampe ska nana bile o betere. Ha o betere tsatsi le leng o tlo tshwana le nna o tla dula mona. A re yena monna bua le nna hantle ntlhomphe. A re ntlhomphe ke bua le wena ke eme mona hore ke bue le wena hobane ke dilemo ke o bona o dutse mona le dilengwana o ntse o dutse hodima yona ntho eno reng ntho ena se letho ebile o e tshwela. A go bona o tshwela mo o dulang teng. Tshojwalo ho yena a re go bona o tshwela le mo o dutseng teng wa tshwela. O nyatsa le sona setulo seo jereng dilemo le dilengwana. O ska bo nkaraba jwalo nna. Ya ba o re ho yena sheba mona butle mo mamedi ke hatelle mona ke tlo ya mabenkeleng ha ke khutla ko o jwetse o ila reng ho yena wo ke wa kgolwa.
Ke nnete le FM ke mollelwa. Mo mamedi mo metsena na ola Makgulong A Matala. Re a metsotsong e 10 hona jwale pele ho hora ya 10. O le ka taxing ka mo ke na le wena. O le tseleng hona jwale o nka leeto ke tsamaya le wena. O a tshisa etsa bonnete ba hore taere tsa hao di lokile. Etsa bonnete ba hore taere tsa hao di lokile. Hlompha melao ya tsela. Tsamaya hantle leetong la hao. Ere ke tle ke nke mabenkele. Ntumelle fela hore ke hate mona. Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele. Ha ke na letho. Ha ona ntho nka o fang yona. Ke dilemo le dilengwana o dutse moo. Hodima o dutse mono. Ebile o atella le o tella. Ha o khone le o bua hantle. A re mpa ngwaneso tseba. Hodima ho sena seo nka o fang tsona. Hona le taba e kgolo eo ke batlang hore o etse hona jwale. A re ke etseng? A botsa jwale eno a kopang ya tshwereng ke pisi. A re ho lokile ntate o no re ke etseng? A re dula hape mo. A dula. Itsa qetile a re ema. Ba ema. A re tlosa mosamono wa hao mo. Ka mosamo a o beha ka thoko. Ha qeta o beha mosamo ka thoko. A rukile wa bula mo. O kile wa le bula le kotikotile wa leka o le bula. A ra ke soka. A ra o soka o bula le kotikotile. A ra ke soka. A ra so le kile o le bula le ka letsatsi le leng fela. Ha e sa le o dutse o dima lona dilemo le dilengwana. O dutse o dima le legolo ha di akana. Ha o so leke o le bula. Bophelo ba o fela go ruftle o dule o dima lona. Ya ba monnenwa o ya morao mano sheba ntho e ka re ntshepenyana e fumana re tlo le lejwe ha di tlo o bona rena o ke se buli mona na. A re nna ke na letho. A re ke kopa o bule mona. A re ke kopa o bule mona. Tara ke furalla ke tsama ko sia mona. O ke wa ntebala bophelo ba hao kaofela. Ke kopa o bule mona. Ke kopa o bule mona. Ompha tsohle. Ompha tsohle. Jolo tebo ngwana moloi. Jole monneno hore ho yena bula monna ke a tsamaya. Ke batla ho furalla. Mommamedi o ke wa kholwa. O ke wa kholwa. Ha bula. Kopana le tshepinyana tse ding tse wa sa di tlwaelang. Tse kwetsweng ka tsela. A sa tlwaelang. O ya tu o tla ka levelena o tla ha bula o fumana hore hona le khauta mo yeo sala dula hodima yona ka dilemo tse 30 ha ka sheba ka hara le koti ha dilena le wa dutseng hodima lona monneno mo furalla tsamaya a re sekile sala ha tlola ya kwana le kwana ha ntsa ya o fumana hore khauta ena ho ya ka mo e beilweng ka teng lo pakelwa ka teng ebile ena le lebitso la mona e lokela ho ya teng
Hallelujah. Ha! Ke khoro e patisaneng. Motle, ha o mametse. Pali ena o ke qetang o fa yona hona jwale. E bua le wena selemong sena. O batla dintho tse hole le wena. Ha sale a dutsi hodima khauta yena. A tsuwa ditompi. Lahlelwa ditompi ba batho ba ne ba mo fa ditompi tsena. Ene le batho ba kulang a fumane ditshwaetso tse fapaneng. Hobane ke ntho a neng a e batla. Ho jwalo. Ona le ntho e kgolo ka hare ka mona. Eo Modimo o fileng yona o so e batle. Ona le ntho e kgolo hampe. Ipatla ka hare ka mona le ntho eo Modimo o fileng yona e kgolo. E ka o phidisang. Ya phidisa le baheno na le yona. Ho holo ha hao ko batlana le dintho tse sa o tshwaneleng, tse sa tsamaelaneng le wena. Khore o busy ntshwarela ka o sebedisa lentswe leo. O busy o batlana le dibodu, o batlana le dintho o batlana le dintho tse senang molemo. O tsomana le ntho tse senang molemo. O tsomana le dintho tse sa o iseng kae. Wena ke bua le wena. Ke re wena hona jwale. Ntho ya bohloko. Ntho ya bohloko. Bona monna o dutse dilemo tse kae. A sa shebe ka hare. Shebe wena ka mona. Hona le ntho e Modimo o fileng yona. Yeo nna ke le thuso motaung. Yeo ke senang yona. Empa wena o na le yona. E betere le ho feta. Yeo nna ke na le yona. Re ke late moruti maine. O shebana le dintho kore tse sa o batleng. Re ke late maine. Moruti maine dumela. Re ke late mofokeng e kgwathe monna ke utlwe hle. Dumela mofokeng. Ntate Motaung. Phoka. O sole jwalo. Sole jwalo ntate Motaung. Hantle hona le dintho tse sehlotswana. Hallelujah. Tseo o nqholoditseng ka tsona. Ke tla etsa jwang mofokeng tsamaya le tsona hle monna. Tseo ke neng ke itse ha nako ene dumetse ke ne ke tshwanetse ke pote ka la Samaria. Jwale nke ke kene mona mo o ileng wa kena teng. Hallelujah. Amen and amen. Tshwere pale e kgolo. Yeo ho yona re ka tsenkolang dintho tse ngata ra di beha tafoleng. Di behe hle monna ngwana tshi. Ntate Motaung pale ena ha o e mametse. Le hodimo lo mamele. E batla o e mamele ka kelo hloko. Hallelujah. Hoba e kanna ya bahaeba ha wa tsitsa maikutlong. Kakata. O kanna wa batla o lahlela ho yona. Oh yes. Simaine pota kan ena ka ho rona. Amen. Ore monna enwa. Ntate Motaung ona le nako a ntse a kopa.
Balinyena. Ore unalena. Kidili. Yes. A eme ailung. Amen ailung. Bophelo ba hae bo sa fetohe. Le hanyane. Bophelo ba hae bo sa sisinye. Kakata. Ntate Motaung. Re mo tseba monna enwa ka ho kopa. Hallelujah. Udula a tshwere ke pisana nyana ha. Hallelujah. Abata o lahle ka mo. Ntate Motaung maemo a bophelo. Op. A fapane nako tse ding o ka iphumana o le boemong bo tshwanang le bona. Mme monna enwa ha ntse a feta ha ema tsatsi le leng jwale ke bua ka enwa ya ileng a mo thusa. Amen. Ntate Motaung ha ebe ke hopola hantle mohlomong ha ne nka ka thusa ha ba ke tshebeletsong ya Sesotho. Bua ntate hle. Newton's first law. Ai, maine. Momamedi mo leng hona teng. Momamedi ke a dumela mo leng hona teng hore ebile o leka ho iphenya ka marangrang. Newton's first law. Bua moruti wa ka. Ntate Motaung ha ke ya ho yona. Tumelle ke re monna enwa ya kopang ke mo utlwala bohloko. Hallelujah. A setsela ye modimo a bopile monna ka teng. Ai. Monna mosebetsi wa hae ke hore a sebetse. Hallelujah. Hobane ke taelo eo a ithotseng simong ya Eden. Simo yena o lime o libele. Yes sir. Ntate Motaung monna ye molemo. Yes sir. Ha sa sebetse ke bohloko ke tsenene pelong ya hae. Ah. Hobane o tshwanetse a bontshe hore yena ke modisa. Tshwanetse a bontshe hore yena ke setsubi. Ah. Empa Newton's first law kena. Bua moruti. Ntate Motaung momamedi o sa ifumane a ka kena official page ya rona. Ho le Sedi FM. Ho le Sedi FM. Hallelujah. Ah. A re bolella hore Newton's first law na e re. Yes sir. Ha ke toloka ka Sesotho. E re ntho e meng e dula e eme. Le e tsamayang. E dula e tsamaya ka lona lebelo leo. Bua maine hle. Ha e qeta bere ho fihlela hona le matla a ka ntle. A ka sitisa ho tsamaya. Hallelujah. Kapa a ka sitisa ho ema nqaeleng. Ah, hallelujah. Momamedi rutlo rena re ya kae ba ere an object at rest remains at rest. Yeah, maine. Yes. Or if in motion remains in motion Yes. at a constant velocity. Au suga. Unless acted on by a net external force. Bua. Ntate Motaung ha eme ha ina o tsamaya. Tsamaya. Me ha e tsamaya ka lebelo le. Bua. O fihlela hona le matla a tswang ka ntle. Ai maine. Ntate Motaung bakeng lena hona le ntho e meng. Hona le monna yo bophelo ba hae bo yemeng. Boemeng tsi. Dilemo di 30 bophelo ba hae bo yeng. Boemeng tsi. Jale ke re sebedise Newton's first law. Kakata. Hore haeba e eme o tshwanetse ho be le matla a tswang ka ntle. A itlotla thuta ke Motaung ke tlotla tabeng ya rona ke ne ke re ke fetise taba ya Paleng. Jale re bona hona le matla a fihlang ho yena. Aya. Matlana a tla ka tsela e fapafapaneng. Hallelujah. Ke Motaung matlana ha fihla. Ntate no hore mphe tjhelete. Monena hore nna ke matla tlo o thusa. Ah. Ore o ske wa ema nqaeleng. Ske wa ema nqaeleng. Ntate Motaung ke kopa ke mpe ke ya dimelentse process. Yes sir. Ya ho tloha ho emeng ho tsamayeng. E bohloko haholo. Bua ntate. O na le bana ba se ba haudile ke ditjharo. Ah. O a tseba nako ene ba qala ho tsamaya. Ntate Motaung ha ba qala pele ba tsamaya. Oh. Ke process o tsamaye o qala pele ka ho gasa.
Ke leeto. Ke leeto. Re bone o ye mae. Hallelujah. O re wa itshwareletsa o suluba. Hallelujah. Moruti maina e bua lenaneo la Makgulong. Re rata dintho tse ntle. Empa re tshaba leeto. Ntate Motaung re rata sebaka se setle. Empa re tshaba leeto la ho fihla moo. Ntate Motaung ke ne ke re nke ngwana ga ba re mo bone ha sa qala o tatatataya. Yes. Ntate Motaung a hata habedi a wena hape fatshe. Monna enwa o na le matla a matjha. O na le leqhubu le ke le utlwang. Tshebeletsong ya lesedi. O na le momamedi ya tlo emisa. O na le momamedi ya tlo matha. Ema hanyane moruti, hanyane. Utlwa Motjheso ke Lesedi FM, Motjheso pele. Maine. Ntate Motaung. Re tlabe re metsotso ga 20 ka morao ra leshome tsa mahle monna chief. Ntate Motaung se ke tjheile khokho hantle. Tsamaya chief. Leqhubu le ile la mfibila. Askisa man. Ka leihlo la moya ke bona momamedi eo a dintho tsa hae di neng di dutse. Yes. Momamedi eo bophelo bo neng bo emeng a ile nngwe. Momamedi e sale a dutseng a ile nngwe ke dille. Empa naneo lena le tla ka tshepo ho yena. Hallelujah. Hore ho ka kgonahala a eme lemong sa 2020. Hallelujah. Jwale Ntate Motaung ka Newton's first law. Ke tlotla lentswe la Modimo. Ntate Motaung monna yena o tlo thusahala. Hona ka jeno. Empa o tshwanetse a ikemisetse. Hallelujah. Ho nka kgato ka boyena. Hallelujah. Hobane ha ona motho ya ka mo nkelang kgato. Ho na le dintho tseo di buileng ka lehong ya lenaneo. Jwale ke ntse ke di kopanya ba bohlale ba re moruti, you are now connecting the dots. Yes. Hobane ka lehong Ntate Motaung ha ono bua ka dikamano. Hallelujah. O itse jwale ke nako ya hore o etse qeto. Yo. Ya hore o nke qeto ya sa tshwane le ya mohlamonelo. Hallelujah. Hore bophelo bo fetole. Bokeke ba fetolwa ke kelello e tlisitseng mathata. Hallelujah. Re tshwanetse re ya phamele re be ka hodimo. Ntate Motaung ke tshwanetse ke qeto bane ke batla ho nka mothinya o moo. Tsamahle monna. Ntate Motaung Bua maine. monna yena sore ke mo etsa dibe. Yenwa ya tlotla thusetsa. Ha o le hole o mo utlwella. E kaka ke monna a thata. Yes. Empa ha o ile ngakeng ya meno o re leino le nsuwe o tshwanetse go fumana injection e pele. Hallelujah. O re leino le tleletse jale ho tshwanetse ba ne le paininyana pele o ka wa lokologa. Utlwa monna ena a re ho nna Ntate Motaung ya neng a thusetsa a re moruti maine ke tseba Deuteronomy 15 verse 11. Sorry, ha ke bua le yena ke bua ka thata. Deuteronomy 15 verse 11. Kutlwa a re moruti le khepe ke 172. Bua mai afsuka. Ntate Motaung monna yena o re moruti ke a utlwa o na le batho ba batlang ho mpetsa ka maje. Empa ke ntse ke tseba verse 11 ya Deuteronomy chapter 15 e re hobane mohlodi a keke a hlokahala lefatsheng le ka mohla o le mong. Maine. Ke tabaka leo ke o laela ke re o fuparollele ngwaneno yeo e le mohloki le mofumanehi naheng ya hao diatla tsa hao. Hallelujah. Moneno hore moruti maine ke a itseba temana e. Ke a itseba. Temanena ke a tseba hore bahloki ba tla dula ba le teng. Lefatsheng mona. Lefatsheng mona. Me ke mo fuparollela diatla tsa. Hoba ha ke batle e dule ntse le mokopi le mokokomadi. Kaka. Ke batla dintho di etsahale. Ke utlwa moneno Ntate Motaung a re moruti ke a tseba. Ke a tseba. Empa moruti
moruti hape moruti maile hopola buka ya bobedi ya Bathesalonika kgaolo ke ya boraro temana ke ya 10 ke le ka o thusetsa ho monna eno ntate Motaung ya bukeng ya Bathesalonika a monna tsamaha ya ya bebele se bua mantswe yana monna ena hore moruti a ko mathele epistolong ya bobedi ya moapostola Paulo so Bathesalonika kgaolo ya boraro temaneng ya 10 le kapeke 954 yena ka tsosa ntate Motaung 954 re bala chapter 3 temana ke ya 10 monna hore moruti ke yona yo ke le ka mo thusetsa ka yo 950 maine we tsanjwa le man 954 mo mamedi re a jwala 954 eh kgaolo ya boraro temaneng ya 10 ke ena ke ntate Motaung ya tsosa temana ere kinkete manena ya 10 hobane ene ire ha re sale ha heno re kile ra le laela ra re ntate Motaung e kare ha e mong ntate Motaung a hana ho sebetsa ho etsahaleng a seke a ja le ho nwa ntate Motaung temanena ya ntshosa ha ke tshuile ke qala ho e bona hobane monna ena hore ha ke batle a dulentse le mokopi maine ke batla be monna itshebeletsang hobane ha o sa sebetse Paulo so tshojalo monore le ho ja ha wa tshwanela ho ja monna ena hore ha ke bue hampe ha ke tile hore ho yena monna mona ma o dutsing teng o dutse o di mai yo na o kile wa nka nako ya o hlahloba tikoloho eo leng ho yona ha maine ha ke hane o llela hore bophelo ha ba hantle empa o kile wa nka kgato wa nka toshe wa bonesa wa sheba hore na ho etsahala eng tikolohong eo leng ho yona ke ka ho ke na le tlhompho ha ke phete lenaneo la Makgulong o kile wa bua lenaneong la hao la motshehare ntate Motaung a re o no tswela ka kwakwa wa emisa pakeng tsa kwakwa le Kestell oh yes ya mo bua mantswe ana wa re wa kopana le mme ya rekisang ditholwana ya rekisang le meroho hallelujah ntate Motaung ke mme ya reng ha ke ba tlodula fela ha ke ba tlodula fe ha ke hana ha ke rekise makoloi empa ke ya rekisa hallelujah letsatsi a le dikela hona le seo ke se behang tafole monena hore ke a tsiba yo hore temana yena ya Paulus ke yona e tlotla yo thusa hore yena monna o dutse o di mai ntate Motaung ke a tseba ona le mo re tshwanetseng re ete ke re tendele taba yena monna o dutse o di mai o ai maine bua hle monna ke yena yo o dutse o di mai ona oh hantle ona re ho yena a ko eme tloela o llela mathata hallelujah a ko bontshe mathata hore na o yentswe ka eng ah maine ntate Motaung ho nka le matjananyana le sa bonahaleng hore ho bulehe mamati a mahoho monna ena hore ho yena a ko nthusa hore o kokokote menyako yohle selemong sa 2024 hallelujah momamedi e mong bua jalo ka Petrose hore monghadi re tshwasitse bosiu bohle re lekile ha re a tshwasa letho hore na Jesu Kriste ro bona se se tsatsang kwetse ntate Motaung nana o lena le re momamedi fela ya kankan riski ya hore a tlohe manente ya kankan riski ya o etsa dintho tsa soka ba di ya bophelo ba hao e hona mo ntate Motaung hey le shebile nako re tshwanetse re tlo ya mabenkeleng hey monna ena hore wa bona kgale o dutse ke batla o sebedise kelello ya hao oh yeah o sebedise mmele wa hao hallelujah ska dumela o dula a ile nngwe ah nka kgato ka bona hore ho yena o dutse di mai monna ena o halala ntho a sa itsebeng ruti mane ntate Motaung ne ka ka pamana no le na mona ke re ha o halala ntho a sa itsebeng o yena ntho ke dutse hodima yona ye
ke ba ba ka be tla re menyetla ya mesebetsi ha e hlaha e be sa tshwane ka ntate Motaung e be se leveleng ya di-qualifications tsa bona. Hallelujah. Motho ba re nna ke entse IT. Maine hle. Ha ke na nako ya ho sebetsa lebenkeleng. Athi o bulelwa le mati. Le tlo bula mamati ya mamoruti ba ine pheta bane ntate Motaung ne ke bua ke sebedisa dihlopha tsa mabitso le mati. Le tlo bula mamati. Maine. Ntate Motaung o ile wa ba mosuo ntso le mosuo le hona jwale. Hallelujah. Tichere. E tshware mo. Re etsa dihlopha tsa mabitso. Utlwa Motjheso ke Lesedi FM Motjheso pele. E re ke kgutlele hape ho ba Thessalonika. Hobane ne re ha re sale hae. Re kile ra laela ra re ka re hae mong a hana o sebetsa. A se ke a ja. Maine tswela pele. Ntate Motaung re ketelo ba hona le mamamedi ya thusahala. Ntho eo moruti ba ile ntate Motaung ba etsa ke ho ba external force eo Newton's first law e buang ka yona. Hallelujah. Ke ho kgothometsa le ho sutumetsa. Ho sutumeletsa dipunyeletsong le menyetleng eo kelello e ka sitwang ho etoloha. Yeah. Empa hona le ntho re tshwanetseng ho etsa. Oh yeah. Re tshwanetse re sutumeletse pele. Hallelujah. Ntate Motaung monna ena o re ho yena nka kgato monna ena o halala. Wa tseba Ntate Motaung pride e kotsi. Boikgantsho. Boikgantsho bo kotsi. Ha bohloko Ntate Maine. Wa tseba bo ka ba kotsi e le hore o tshwanetse o thusahale. Boikgantsho. Bo ka o kwalla menyetla. E le hore o tlameile hore o thuswe bo kwalle menyetla. Ntate Motaung bo ka o kwalla menyetla. Maine. Wa tseba hona le monna a ileng a batla a shwa. E re ke katelle ya lekgapela 326 ke le ka fela o bontsha pride e ka o kwalla kapo boikgomotso le boikgantsho di ka o kwalla mamati. 326 Are amathaka jeno bebele Maine ayeye jwale I 326. Ntate Motaung monna yeno a ine le molaodi ke re ne le general ya sesole sa Syria. Ke ho yo. Empa monna ena o na le bothata ba le pera. Maine. E le general. Ha o e bala Bibele Ntate Motaung o na le morwetsana neng a hapuwe wa mo Israela ile nga jwetsa monga hae wa mmere monga ka ke ya bona wa sokola ka le pera. Israeleng hona le monna modimo ya ka mothusa Ntate Motaung ha re ho yona. 326 ha re tselele ka 27 mon sheba temana ya 8. Mane mo ba buang itse Elisha. Monna wa modimo ha utla hobane morena wa Israel o ha hotse diaparo tsa a romela ho morena a re o haoletseng diaparo tsa hao. Yo a ke atle honna o tla tseba hobane mo profeta o teng Israeleng. Temana ya maine re namane a ya ka peretsa ha ile ka kolo ya hae a ema monyako wa ntlo wa Elisha a mo romela le Musa re e ya o itlhatswe a supa Jordani mme nama ya hao e tla beela ho wena e ntjhafetse me o hlweke. Temana ya 11 Ntate Motaung. Empa namane a halefa. Ha o banna Ntate Motaung monna ena o tlwile ha ba tshwere lengolo le tswang ho morena hore a ilo fodiswa Samaria. Monna ena o na le lepera empa bothata ba boholo ke pride ho yena. Mo profeta mo bolella ya no kenya Jordan o ikile makgetlo a supileng ke tsamaye wa halefa. Pride ya na le yona o tlo ha e hlahana e jwa Ntate Motaung monna ena o tlo thuswa o tlo na o reng ho monna o tlo ha bua o reng he momamedi bonang
ke be ke le kantse gore o tla tswela ho nna I a bitse lebitso la Jehova modimo wa hae I'm picking. a mpikitle ka letsoho la hae moo ke na le bohloko a mphodise lepera O tseba hantle hore ntate Motaung o bua le moprofeta yena o batla go tla pikitlwa ana gore a nneswe ka tsela ya hae. o re bile kere a bua le modimo wa hae Ntate Motaung motho yena o na le pride. o a nyatsa le o nyatsa o na le lenyatso Ntate Motaung monna yena o na le lepera empa bohloko ba hae ke pride. Sure. Kena ka malapeng o hlokopane le pride e le hore motho o na le bothata lefu le hlahile le le ka o thusetsa kapa ye mong ha ana letho le le ka ho isa dijo yane ye mong o tla utlwa bolela bile ba ka be ba sa utlisetsa lebitso la phofena ho na le mabitso a mang a beteng ei boikgantsho ba go utlwe ntate Motaung ha ana letho yena namana jalo ka monna yena yana dutse hodima sekutswana sa gauta man ana le pride a raha ka mabekeng ana le pride a bolella monna yena a re ha o sa kgone ho nthusa tsamaya tloa pele a ka mona hobane ntate Motaung o tlwaetse di-shortcut moruti maine tloela maine ke ke bue university ya Makgulong ke re a shortcut is a wrong cut. Oh yes. Ntate Motaung monna yena o na le bothata empa ha ba tloetsa letho jwalo ka yena namane utlwana pride ya hae kapa boikgantsho ba hae le dikgomoso ha botswela pele na hore more temana ya 12 hore ana a bana le parpare dinoka tsa Damaseka ha di ntle ho feta metsi o hla Israele na a yena ntate Motaung wa nyatsa yena wa nyatsa o nyatsa le dinoka tsa mona ha batle le utlwa letho ka tsona motho yena o na le lepera yena o a kula ma o kula ma jwale ka re o kula le kelello le moyeng empa ke clever le mati wa le bulelo la hore a ye Jordan empa nna ntho tse a ntseng a di bua ho na le batho ba jwalo ye ntate Motaung a fumane mosebetsi yes ho ne ho putswa hire le mati le alketa o bula kgweding ya bobedi fela a ba qala ka meleko ya hae a qale ka meleko ya hae man motho a etse hlohlodi ngwane a bolelo hore yena o na le mangolo a itseng ha wa hirela mangolo o hiretswe mosebetsi jale tloella mangolo wa hao ebile yena a ka ba ntse a kgola tjhelete betere e ya moo tjheleteng e betere ntate Motaung re mpa fela re le ka o thusa momamedi o seng ha ka jeno monna yena e tello ho na le ntho e leng ya tjhaba ho yena yes ke kopa re shebe mona ntate Motaung ha o tlo thusahala tshwanetse ditsebe tsa hao di bulele ya monna yena o bua le yena hore lona le bekiri leo le o qetang ho le late ntate Motaung o tshwanetse o kwenye boikgomoso le boitlamo hore o etse ntho e o ileng wa e nena pele ha o bolela hore o le kwala kapa o sethoto empa o bolela wa ikutlwisisa ke shebile nako ya bobedi ke yena ntate Motaung bua moru etsa ka mo laelwa man tlohela ho iketsa clever etsa ka mo laelwa monna na re bula le bekere lena ke gona le mabekerenyana a pente yana ya tle a re bula o tlo bone ntate Motaung ha mo bulele lona o na le matla o mmulela lona empa ntho e re le maditseng dikelello moruti maile bua ke o etsetswa ntate Motaung ha ke hane ha o etsetswa e le pontsho ya thuto empa ha ya tshwanela e be bophelo monna yena ntate Motaung re a qetela momamedi mo le nteng re tlo rapela le wena re kopa o eme ka maoto o lo leka hape tsa mo bula mamati ha tsa mo leka o bula mamati hape ska ba nyahama re tseba bohloko ba hao re tseba tshokolo ya hao re tseba boikgathatso ba hao re tseba matsapa hao hana ho inehela o hana o dula fatshe o tsekelle ho ya pele ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa rona re a leboha ka lenaneo le matla hakana modimo wa ka o fetisisa ke kopa o hlonolofatse ntate Motaung
ntate o mohlonolofatse nakong ya sehla le nako ye seng sehla a tswa a kena hlonolofatsa momamedi wa tshebeletso ena mo etse hantle modimo wa ka santsha qala le yena ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Moruti Maine ha o be jwalo hle le wena modimo o etsa ntle ka nako tsohle. Ntate Motaung ke ananela ntumelle ngwaneso ke a tseba nako ha eyo gore ke fitise matsibiso ho wena ke a tseba o no boloka motjhana maobane mme morena Kgotso a tlamelle dipelo tsa Bataung le bohle mme a le fe kgotso e phethahetseng modimo o naneile o boetse o latile empa ho nno re lebitso la hae. Amen. Morena Kgotso o etsa hantle ntate Motaung. Ke le bo menahane hle moruti wa ka ke a kgolwa mme bile ke a dumela hore ka jeno hona le mosadi hona le monna hona le motjha ya tlang o ema ka maoto ka jeno a shebe seo na le sona ntate Motaung a tsamaye jwalo ka hore a tsamaya a ilo bula bane le mati le leng le bula mamati a mang ntate Motaung o re le mati le leng le bula mamati a mang hona le mo ntshusitseng teng ntate Motaung ha re monna ha sa sebetsa ska ja le ho ntate Motaung a se wena ke bebele ye itemaneno ya tshosa ke le ka sewa ke mala ntate Motaung empa botle ya o re le mati le bula yes sir mamati a mang ska ba le halala le ha ikare di kanniri di soka oh yes sir wena tseka o kena ka lona ba le matileo momamedi dikgweding tse tsheletseng ntate Motaung ke kopa ke ibu kgweding tse tsheletseng re tlo bana le lenaneo fela mo re tlo thola bopaki a lenaneo la ka jeno rena mamati a butsweng ke ya fe kgweding tse tsheletseng o tlo bona jwale ntate Motaung. Moruti Maine ke a leboha a re fe modimo sebaka etse mosebetsi ntate wa seo modimo o fileng sona ai Maine se a ntshosa amen hai momamedi ntate Maine o utlwa ha lata a kopanya ditemana tsena a tla le tsona jwale itse a fitla ho yena ya ba Thessalonika ke batlile ke tswa ka studiong ke baleya sala hantle